Aujor siyelok, Changma Raw News Channel-or toppettun begore juju. Ecche 19/5/2021 ing Tripura rejjor manbola somaj sikke ar somaj baledi montri Dangubi Santona Changma ekkan 4 lakh tengar cheque Pindulal Changmar mukkor adot gojei di. Iyot tulupara guribar olode gelle 22/10/2020 ingreji majot Pindulal Changma Laljuri adamot Vivekananda Memorial Club-or osibil somajot jaguluk guriye loge jat bejador jaguluk guriye unor sit nei guri maranai Agartala ILS daktor hanat tar poranandoi lorode lorode nijej iri dinei songsar pelei jei peye. Tar osomoyot moranatte goda itto hudum somet sagocche tare hoj peye manujor bujei no pacche monor duk oi. Senotte ikke Pindulal Changmare firei no peleyo rejjo sorkarer toppettun ei 4 lakh tengar bolabol bidi jeye Pindulal Changmar gorbogunore onotitte jinghanittun bojan soran pebar adi obo bili buddhi habiluni hoi bili gorodon. Tengar cheque gojebar lokke montri Dangubi Santona loge tubo elak Aniruddha Changma somaj baledi hammo, TCSA, YCA, CNCI, Chakma Samajik Rejjo Porisodor muluk habilunu. Sei loge ajil elo Pejattol 49 mondolor sobananu Debasis Das. Sorkaro toppettun don. Se Changma Raw CEO ok hoda sunno bekkunore juju a patturu turu. Bekkune hobor pon se ghotonaganor bepare, se bistarito hobar proyojon noi. Tobuo mui hiju tahole hom je Durga Puja ag muhurte je ekkan tara ekkan jaga somossa elo, sei jagagan ninei je tara patta jagao se jagan, to sei ninei somossa oye. To sei somossagan obar no elo, hintu se ghotonagan oi jeyegoi. To sei karone ami sokkeneyo, jokkene se ghotonagan ghotte, sokkene ILS-ot nejeyon. Jottoman pari sekkeneyo ami tarar je sikitsa sorkari torobottun amar iyor maddhome je amar Ayushman Bharat-or maddhome 5 lokkho tengar sikitsa siyeno gora oye. Ebong mo toppettun jottoman paro mui sohojogita goribar chesta gocchong. Ebong bekkani sorkari processing ekka ole somoy lage, mui tarare hoda dung je tarare jebabe hok, tarare mui tarar je paona othoba tarar je onnay oye, sen subichar pebatte mui tarare hoda dung. To sei ecche, sei karone ecche ami amar sorkaro torobottun, rajyo sorkar torobottun ami ecche 4 lokkho tenga adot tuli dilung. Ar mui sokke hoyong je tar pobo judi upojukto oide oi, sokke boyojon no ole upojukto judi oide oi, ami tar porasuna upojukto onusare ekkan sorkari sagorir bebosta goribong, se hodagano hoye. To senotte amar aja je hi honne, amar sorkare obossoi niyai chai, onnai no ok siyen chai. Senotte ami je hodagani dei okkore okkore palon goribar chesta gori. Itte bile ami jokkone amar kendro sorkar ho, rajyo sorkar ho, amar sorkar bu sob somoi jiyen hoda dei siyen bastobe rup dharon gore. Thik mui jiyen jiyen amar sorkarottun hoda dei oi amar toppettun, siyeni ami okkore okkore palon gori. Iyen oi ami sob somoi Pindulal Chakma poribar bo loge agi thebong, ar siyeni dhoronor honodin hono somoi ogoton jate no ghote, senotte ami jodi ami hi honne rajyobasigune jodi bekkune socheton thei de oi, siyeni ghotona no ghote para gurinei mui hojoli janem, ar siyeni jate agami dinot noi, ami bekkune somaj jodi prottekta socheton ami je nagorik agi, sigune jodi siyeni jodi ami nojor dide oi, siyeni ghotona no ghodibo mui aja gorong. Ar jokkone jokkone jekkono somossa jodi oide oi, sei somossagani hingiri dur gora jai, siyeni othoba mui mone goronge siyeni ghotona actually obar no elo. To hono somoy hi honne hoytoba siyeni bhulbosoto hingiri oi jiyegoi, ama knowledge-o sokke no elo. Jodi hono dhoronor jaga somossa ok, bibhinno somossa jodi oide oi, jodi age duri ami jodi hobor pide inform jodi amare goronne oi, siyeni ami solution goribar chesta goribong, siyeni hoda. Patturu turu.